azala marandraigny kandra zany chérie nanankory anatin'ny foaza fô zahiny efa ivadibatika andirikarika fô efa ianao velon-tegna ty tsy mila mandrimandry andeha aiza amin'ny andro maraindraigny jiaby monao ka za ile izy kôly vognona hanjary zany tsy mila mandry marandraigny tonga dia hagnavao lamba ao za fô handiboaka za andirikarika ia ata sorta mo zisa pantalon ataovy sorta fa ianao mo zao ty magnoragna andro godra magnadary ary kezovy mo namana ikao no zabeko mikorobaka am'izany bebe fa mbola hoena foana zany mazapaka rô somary lanilany fagna hasana tsy haiky namana tsy haiky za amin'ny tsary mbo anamboaka tragno calme anao bebe fô za mipody viagny tsy maintsy ho tantareko aminao zany zay ndaba se are zara tegna handamokagna kandra fa takoreo vadinamo raha malemy sa mankory tsy zany fa ianao baka manafinaka mila magnano tsara koragna amin'ny madama alohaka handirikarika zany ke manakory manao tegna fa position za fa pare fô anafokone hay ary ino masaky be aminao ty manafinaka are zany iny mba taraiky efa hainao misentagna amin'ny saky eo pare zany andao ary bon alo basetsika de hiodigny ambadika atotsika ato tonga de efa jerevako le hentana sode ro araiky misode foagnatsika maty atsika anao aza mikoropaka Francis ene ty haiko manao an'izany tonga dia boapaka karaha mbola mitoditodiky ndraiky anah mbola mizaza olo idirandrivotra amin'ny raha magnantoma taminao anaso ary anao ty mahazondraha foagna teza koa nazahoanao ty manafo fa hainao le resaka kabarinirikarika io le olo ty ary tsy mbola zanany eky le reto zala karaha mbola madiniky iawa mbola poussé nazy reo fa tsy maintsy livrentsika reo miaraka amin'ny reniny zany iny mbomosako izy io olo tsy mino hoe taoko mitarikanaka atao manjary matingandra atsika le problème baka sifra manjary madiniky rehefa ianao za fa zatra misoma tonga de fa sifra en gros mihitsy ke zay baka le raha volaniko aminany Francis vola to akoho tony miaraka livrentsika miaraka amin'ny reniny io de tsy magnino basa tonga de afodizy io andao atsika allo basa atsika olo karakoroma misy kila igny igny misy nga igny hitako tia mampetipedy akôzy igny amin'ny terrain agny tonga de signaleko izy livrentsika aminazy raha io mbo hena tsara be ndraiky mo asany raha moseho iro io edy problème anareo edy anareo tianao zavatra business nefa mora matatro signale fa tonga de fa livrentsika agny io zay poandry atany agny naza miditra amin'ny raha magnanjany Francis haiky mbo nahasany koro io ary za heny ino hasanazy ino pitandry filaminagny io stope voare izany baka volaniko aminah nako mbala hanile ananiany matingatra zao basisy atsika tonga de himpody lalagna basa tonga de fa hanao fampientsafa atsika atsika ko hipody gito ambaranao tsy tonga de fa mailo izy ambarany raha hafa koro randesantsika agnaty saky maraindraigny jiaby to aza miditra am'izany na Francis akory zala karaha misy findesagna saky maraindraigny jiaby to raha hagnano voyage magnaja se fô zahay ui zany tegna andenasagny tegna andrano alohalohaka agny fô zany iboagna maraindraigny miaraka amin'ny saky be toy lamba fô agnatin'izy to agny fa hitanao baka sefo vadintegna mo am'izao malemy ao tsy maintsy antegna jola zany mandeha mirikarika mandeha manasa reto antegna andrano agny zy mo zegny fogna zala mahazo lalagna reko andeha karaha maraindraindray baka sasa zegny ndraiky nahagagaza manafinaka mekimeky atsika marigny onafako masimetsiketsiky le akoho zala karaha naregny feony akoho za te tsy zany sefo zanagna ny feony akohony te kakakakakakakakak nagnanjany marigny le raha sy fone kakakakakaka fa hafa zigny mbola ho takako ndraiky anare zala mazo mandeha anare panasina rano agnatina dosaka agny ramamany hadignako zigna zegny raha sorogny teto zala za koa rô lany fagnazaminare roa mianaka eo ino ma raha zavanareo agnatin'ny album iaka ino tsy zany boka zy papafahanare ndraiky hambogna tondry mbo tsy alaigny kaligny
Sto ndraiky tegna masorogno marigny za sarinareto hoe asa heza izy to Franco. Efa mpiry ampodika aminareo makoragna zegny. Ray aman-dreninay taloha ka fady miteza zaza hambagna. De rehefa miteraka hambagna moa ray aman-dreninay de izy na rianjare de zany tariminy baba sy mama. De tsy hay zany tany misy azy na maty na velona fa tsy haiko zay fotsiny fa ambela hoagny zany e. Ketsika zany raha ohatra koa miteraka hambagna zany manankory hariagna koa. Ka tsy maintsy ariagna zany fomba ke atana karakory. Azafady amina Franco le ndraiky atsika misaka fa tozay zanako na baka nikibona andeha riako. So de za to papa hambagna mo raha narianare fô noho ny tsika fady mitarimy zaza hambagna zany e. Anaty hambagna edy tsy efa regnina tamamanao koa na hambagna fa raha ohatra ka hoe anao mbola miziriziry hevitra anao mitarigny hambagna zany ka ty tsy velogninao agny izy roa reo koa ndesinao milefa. Ska volanky aminazy zany raha koa efa fadianay mitarimy io tsy maintsy aragna fomba. Zay izy efa impiry ampody aminareo zay koragna zay. Nda amizay anao liana siorano agnaty ladosy aka fa za tsy mavita mibata rano loatra amin'ny ilan-tanako to karaha regniko mararirary loatra voaterinandro haligny. Ya papa. Nagnakory examen natao lianina farany teo igny. Moyenne D8 zay kao e. Mbola tsy niova fogna moyenne D8 tamy lasagna 8 izy mbola 8 koa. Raha ko nisy to fahatanoragna to. Atakore fitiavana lavapiky mo mbo hena fa tsy mahay rambonitsikiny. Mbola miaraka fogna moro ndraiky lavapiky io. Zare mbola miaraka mbo misy lera nisarahanjare. Efa nanarako mafy ane zanakanao tamin'ny raha iny. Mbola niditry fogna. Am'izany ray aman-dreny lavapiky efa nangalatsika 4 millions. Mbola vandravandra foana lavapiky mandeha ty zany. Tsy voasakina raha fitiavagna anjare ke raha nitsirian'Andriamanitra taminjare ke tsy sola afaka hanatsaraka zare. Raso atako amin'ny fomba mamety azy rehefa tsy magneko sarahagna zareo. Fianaragna amin'ny tsy mandroso aminazy. Bado lava izy akato amin'ny eko laza magnano tany amin'ny 8 de moyenne. Atosy boty fogna misondritry klasy. Wazala. Za tsy anita zaza badibadin'io eky. Efa karana papa efa pare. Avy aty koa malanao, avy ato anao malao. Ya hafza. Inona foana moa mahatonga moyenne ana io 8 tsara ndraiky miakatra 9 na 10. Wa sarotro kony papa matematika ndraiky fizika tegna tsy haiky. Nantaniko ana tamy teto igny. Za mila mianatra korozy ana. Mianatra kory anao. Mbola teko aty. Ke ataoko raha tsy hay papa na nianatra kory abisy koa tsy hay fô. Tsisy resaka tsy hay zany fa mbola miaraka amin'ny lavapeky ana io. Zany edy papa tsy marigny za tô tsy miaraka amin'ny lavapeky zany. Ke mamana zany mamoro. Izy raha nangataka filmirongo te fa natany mama fa miaraka aminahy koa. Mangataka filmirongo ke miorokoroka badika ladosy ka hoanare. Ke nagnindray hitana tsy nasiana za mavandy na zany. Hitany baka zafitaroko fa tazany izy avy amizay nandeha nilefa tanzay kotsika agnaton'ore taro e. Sakavy volanky aminao lianina. Za koa matakatakatra lavapekinao zany mandeha ty. Atako foipeky igny vao mody aminjare kay. Zay. Mbola tsy nafahy andreo foana nangalako 4 millions teo igny. Angalako 4 millions ndraiky zare ko fa tatrana. Angalako 4 millions sa anao mitsy alefako fefiko mandeha ambany vohitra akay. Agny anao tsy mianatra ho magnatsakotsaky miaraka amin'ny dadinao ay. Azova. Ataovy takako bakana. Pa za to papa tsy andeha za edy zaza agnaty tragno akatike za alefa nare mama vetsy izy mpangala rano ke. Ke zaza rehefa tsy magnaraka anatra ray aman-dreny tsy maintsy alefa ambany vohitra magnano stage ay. Mboinkena zany mamana tsy izy mpangala rano. Kena zany ho bikibikiby fahatany aminay aketo zany ho tiany angala baraka zay fiarahamonigny ke. Hitanao eo izy. Zay zany deseko malao zany. Kwa mandalo ke lavapeky hitanao ramamana. Bipe za. Outro rivotro za miala avy ampiasagnao kakagny mandakatra zare ke. Andraso za hijoko zare tsy mbo nehnehna fô za liana tsofiky agny babanavy mahita raha tanareo oky. Eto donko atsika manafinaka eto hagnano le livraison anazy. Tsangatsangagna eto amin'ny ery mandafindafy akô bazary eto. Fahitanao izy koa fahitanao misy kilo somary kasi hely fô za. Zany zany ndesantsika azy niany to. Ya ke ho za ndraiky manafinaka ohatrino mahatsimbarotritsika amin'ny raha ty. Na fangalagna azy to tagny 3 aligny farany ambany. Satria baka le reniny zany vidintsika 2 aligny. Zana jiaby le prochain madiniky reo 3 aligny. Akory na fito isan zanany re. Ya
aza mikoropoka fa haiko manao an'io e ha misy raha malava velogno igny manafo e andraso client mademoiselle mademoiselle ha somary magnatontonga hely danao azafady voilà raha misy misy raha tianao be zay mihitsy aminay aty ato magnatontonga aty boka anao ihany koa tsy mazavazava za tsy nahefa dia anao ino mo raha dizahino maloha lalahy tô magnontany ave magnantso koa zay iny zakoho atanao kabokanay maraigny amin'ny anniversaire anahy ka zay anao tena nitsofika anao misalasala avy aty anao za ke aminamo misy zany manafinaka e aboara io e mampisalasala ho ana sode fô zany kandre manakaja regny mo koa alafinare lalahy roa reto agnaty garaba iny moa zy iny in'olo fô nine aboara ay efa agnaty sako la olo ty za ladonaka e andrasy masegna boako ia ato izy mademoiselle ndre ilohany ilohany zay io izy madamo anagnino moa zy atanareo agnaty saky amin'izany ankoa mitarika iny andivinoky maraigny miaraka amin'ny zanany madiniky are mo raha lefa calme anao madamo e avarotrinay mora hely amizay prix farany asaky anao azy raha izy anao zany ia mbola zanany re amezany anao aby amboary prix-nazy francis e zay tonga de amezantsika prix de gros 100 000 francs samy miala hoa ngiato mo raha hagnankôry loatra zany tsy zany ty fagnaragnatsika tamizigny tegno de 125 farafaratsiny madamo 10 000 royal igny apa za tsy mety masaiky raha magnan'io 10 000 royal de sakaiky tsy magnino zany manafinaka e izy hitanao eny viavy tsy maintsy atsika lehilahy mandefitra ny viavy de tonga de zany tegna raka zegny zany tengala sifratsika eo anao zay ama ia ndaho tena fô anaro za hely fa henaro isaka livraison zay tonga de maza ty saky ty anao ty zala mitamatama e ia indre fa hitanao anao aza mikoropoka fô sady efa ninakany egny niany ia ndaho ana ndraiky nihina fô eto za miambigny le nihinaha raso efa anao za mikorokorapaka sady koa ny manafinakany tsy possible anao handegnano raha ty prix de lafo be dépensenao tsisy aminazy io za vaniny nitarimy azy tao tsy maintsy za manapaka magnano kiravan'olo amizio amarina tsy gravy anaza magnanjany francis ia ndaho eky ana fa volantsika so de vermaigny agny malakilaky ere lalahy avy ary efa vatro mbala taraiky fô ndao ary zy mako nitarimina zy tagny raha mose mazina vidinare za hitanao faran'olo tegna piompy mihitsy za hitanao madamo ninaka io mbala maro izy zagny fa to maloha échantillon indesigny maloha misy olo masaky prix sa manakôry bobaka izy agny zagny tsy adika na imadiky aiko manaimpiompy akoho fa hitanao madamo za hitanao tegna maro be mihitsy akoho iompiko aminakao anjato ny andrivo fa le problème zany le namako ao an-tragno mikarakara azy mihitsy tegna tsy vognony hagnano raha mihitsy fa hitanao madamo za tsy madamo mademoiselle fa hitana za ndre mo fa madamo ay vo maika am'le hatiavako azy magnino mo anao basy mademoiselle raha ohatra ka miara mipetraka aminaka agny fa hitanao baka zaho any miompy akoho maro e fa nefa le namako an-tragno ao tsy mahavita raha mihitsy de en plus comme akoho zeny namezany eo anato ao tsy angalako vola zany izy ty fô ingatao agny hitanao zigny zigny any manevranaka fô le zigny zagny dikan'izagny ana patron za tegna patron mihitsy aminazy ty karaha ohatra vognogno anao ampiakariko vadiko anao e mala za la tsy mety raha nagnanja ary tana ary magnakory mokoho to mbala ifaigny vidiny efa tsisy vola aleko aminao ty dikan'izany zay izy zegny nditarimy akohonazy amy fa ilevana za sa tana vadiny vadiko an-tragno hifamelogno hifagnampy amy raha jiaby mikarakara za zay tanao ny tegna long businessman zay tanao hoe mikandra mihitsy ary lehilahy mavelombady mary sady za mila lalahy mavelombady ave tsy mangala ka zay dikan'izany velon-tegna anahy ipiompy akoho ary ninahy tao ndraiky mpagnano yaourt zany velon-tegna anaha ke aminakany mo misy congélateur ia misy aminaka ao bebe fô hely ndraiky hely zagny rô tsy mahafaka tambogna anahy fa hitanao bebe atsika ndraiky ane hafaka mividy misy vola 2 millions zay aminaka ao de mba sonao 2 millions aminao izy 4 millions mahazo atsika
Ary aminahy ndraiky misy 2 millions agnampiako zany. Parebaka zany 4 millions zany izy aveo. Ary anah koa fa tonga an-tragno anahy akagny amekena vola 2 millions zagny za aveke miagnatra akagny tonga de fa mila hitako raha zagny. Fatandre misy mamitaka fakahita atsika. Za tsy mamitaka. Izy koa voatrika an-tragnonahy akagny akohy za mila andesina amin'ny tragnonao aminjay za matoky anah zay vao za magnomia vola ianah. Tsy problème zany bébé. Pare zany. Raha soaranaovako azy eto tsy maintsy fitahako mihitsy mademoiselle. 2 millions azy ilaiko. Akonay amin'ny hazony botsika samberany vitavita ho azy 2 millions azy hazoko forako izy. En plus koa tsy maintsy mbola iarahako koa izy koa. Ave izy kilako any. Ambilaza re ndraiky raha lako franco fampikirotiko fô. Tsy hainy baka zay ihambagna mitovy mary tsy efagnavahana. O Francis ro Karakory franco zala? ino ma raha tanambela lakoro anahy ke ro? Tsy zany zy fô nisy mademoiselle hely zay teo nagnome 2 millions nakay. Fô zy zany tsy tiako ndesigny agny so de hainy madame nakay zany izy io. Anay sa mandehandeha aminakay ty fa zany efa navandeha mivady amanjanako fa ale hambagna aminakay fa mato zaho. Esa mandehandeha to misy malona fa manjary mampanahirana. Ka zany any mahatonga zay midoko ambeligna lakoro eto e. Ary anao koa zany mitandray makaza mandehandeha aminay agny fô madame nakay koa tsy mahay atsika hambagna io. Zay. Ary anah baka rondaho amizay anah fa manjary mampanahirana za loatra koa hitany madame koa ke toragna mipetraka izy hoe tegna sereza. Vola ty tsy maintsy verseko hely maloha ty e. Tonga de akajiko amin'ny orange money egny. Iny e frère matsara holo bogosy ka magnakory koa nasanao vola 2 millions euro? Eo misy mademoiselle hely zay taraiky tamin'ny varotra konay tagny. Bogosy koa nisoratsika ty nahery mandrenitsika niteraka atsika ty frère tsy mary. Ana ronda amizay anao Francis zala le zala tsy anao tsy andro alikaly mandeha to fa matsagna be io izy ko miboaka ke madame naka ndraiky zanako de magnakory mahita anazy ve? Bon zay pasise. Ya ok zany e. Koa misy problème téléphone foana za fa za fagnatokatoko fa tsy de tsara loatra. Ok frère. Masantoko anazy ndesigny aminaka ty. Koa madame naka mahita anazy ake tsy toragna mipetraka eky yagnandraha. Olo tetehitra aby regny otrolo mina tongoaka lasitany zareo mianaka ka. Bébé atsika niany zala koa takatra papana ndraiky mamanao akato mo karakory eky. Pa anao azambory eby zare tsy raha mandeha amin'ny chambre misy za to fa aminjareo agny fogna. Wa zalahe le mifampiritarita amin'izy tô baka tegna tsy de tiako loatra anao mo za olo malaza amin'ny tanàna ke karaha zay. Na zambory zany za fô zahavy de mangany lanitra tsy zany mo siri. Za ya na de zany ndraiky andraso somary tsy diko hely ambaniko bany so de fogna tsy tandry zaha rehavy magnan'igny zave baka direct amin'ny lofotro foa ka. Pa ana ndraiky aza milefa eto zare ko havy so de fô mivadiky raha hafa anao ko milefa. Taratasy fanafagnarahagna be tao igny kele za zany koa fa tatra re mahay raha ta za kele za mbola tamtamamwesa aketo fô mo tsy possible. Ary zao basi zay gadrako varavaragna to ave zare ko magnonkogno soit na misaute la fenêtre na mivony ambany koboany ka to rekireky aminjany zay tiana fô. Fa saute la fenêtre quoi mazagna matraka klotina ka tsy tiagna la fenêtre ty bébé Ary na zany la tsy tia zara jiaby zavana exquise aby. Tiako ana bébé fa problème baka le gidragidra tegna manahira. Ary fa tsy haiko edy solution anako fa tsy agneky zany koa e. Wala mbola tsy afo papany Liana zay fa mirombiny folo tokony efa lera fihinanana. Wala areza mo Liana kapila ndefa vrem dal cheke ohatsy sasana. Liana suka varavaragna to. Raha le somary zahavako madame anaso de hitany foana le zalahy nanody ay. Zay raso gadrako la courtoy. Tonga de misaute la fenêtre andao. Ary za fa izay Pangalatra mo igny sahazo misaute la fenêtre ay. Mahazo anao niany. Raza ivony ambadika ny vavahady tonga de fio kakazo ty izy niany. Ndraiky lava beky be nazy sa
Ravinatu Ravinatu ndraiky tsy de magnano kasikety magnan'io mahazo anao niany iny fogna mora ngadigadrana tragno tô hoe ka hoe handro matsagna jiaby saskapila tsy efa zay fa vrian dal check enda sasa hoe tsy fakatiko lava pekina zay matonga na magadigadra tragno akato mama boka tsy magnontany fa mekimeky asiaka vao za te tafandry ary savay basy ato hoe zavana lavapeky zany asa aiza raha hivoniany ake mahanda sasakapila o papanazy mety fa tsy hoela have heto amizay anao voko anazy dily anao Oye! Maty zagnare, oui, folka pekena. Ataotao koa mandehandeha aminay tinga koranao mbola tafilefa fogna nafahinao tsara zay nisy nitarainany fô zay amindreo ay tsy matsagnandra tsy aligny andro mandeha aminay aty fogna mbola siky fibitsiko amin'ny la fenetra io zavany azy tsara zaza tsy manjary maty mama donc tsy agnaty tragno ty ato mampidipiditra lehilahy ato mora mampimenimenigny anao ave kagny tsy hitanao olo dahalo misaoty la fenetra avy ambadika akao wala dahalo zao aveky zany rafinatinao nampisoteny la fenetra avy teo de tsy haiko nilefa nagnagny ny feo kakazo izy tsy haiko nisy rantarainany fô zay ny feona kakazo eky papa sa ataoko aminao ko amby nisy teo baka ana papa amon'ologno mampiditra dahalo an-tragno maty anay magnitsy ampidirina mazava mivaravara agnaty izy k'olo mazava ke izy baka papa tsy tianareky mantsitsitsy ataoko amin'ny lohana ataony any waly any mbola ampidirina akato fô za zegny fa nazahoagna vola 4 million kagny mbola ampidirina akato fô sangalany vola otriny koa tadiavinao amizigny ka zaza napifody natato andro matsanga jiaby nasa skapila tsefa ke tsy haiko baka mama sy papa anakananare zahay mifankatia io asa mbo tianareo are ko tamagnany tamizay sy papa anazy niaraka za roapolo tagno izy 5 amby roapolo tagno zay tamizay samy fa managna katra fa olo gety ezana zay na zay mbola 4 tagno enigny ambiny folo tagno 4 tagno lava pekinatsy efa roapolo egny ke za haiko ny mama matsitsika enao nakalefa kolo tsy fioky aminao lasy fa mafy lalandiky aminao fa sasakapila anao iny ko takatako keketo lava pekinay arepaka asia tsy akaholo magnany faogna amaly mana sa tsy tomboko volony ty komplatsasy papa mora amonano tao mamalimaly zandro matsagna i baka anany any mandroso anao manafilay mandroso amin'ny lalindaligny ya marigny zany manafinaka e ato zalany tragno zany io ragnonao io ya salama tompoko ragno salama azovy maiva tokoa baka chéri baka le fitrofitro marandraigny jiaby tsy mampandritsika tato io Léon Paul agnarany faly mafantatra anao miara-miasa aminaka io ya faly mafantatra anao koa zaho ragno ko ya tsy ataoko lava ataoko izy to niany agidigadika baritry abakaby manafinaka fô akory zany le resaka papapiny vola zany aza beka atao agny zany le koragna fondraso alo hagname vola madame aloha ty madame 2 millions ty mba tsara kandranare ty niany ifanambarako anao na io za mipody viagny tsy maintsy magnanotra zavatra mahafalifaly anao za misaotra avadiko andraso anamegny bizuela ambe susy to ndeka dike kagny ambadika kagny ya andao ke karakory zany le antrantsim-batro le raha iny hentagna nanankory izy anao hentagna hentagna ino koa manafo zay edy le problème manare francis akoho be zany andesinare miaraka amin'ny saky iny mankory zegny eto ny tegna nazako any ambagaga tagny nanta le roa affaire igny viavy homby taloha andraso hoe zandengala vola ho izy dianina tany tegna marigny Zagnahary ke natana weza zan sakinakahy ka zay baka izy afa ny foagna no za tsy nipody eky izy de akô nindesiny andraso hoe zandengala vola ho izy areza la Francis tegna grave fondrasy mbala ho hitansika igny viavy ataontsika mahita fesagna amitsika igny ke vola veza koa 2 millions namezana madamonao io ane efa hainao ne Francis zany tsy maintsy misy ketriketriky andalandalagna eo fa anao za mieritreritra hoe ke vidiny akoho managnano kaiky hazaka 2 millions are elo tegna tsy siriry Francis dika zany baka nahitaliako
loharany kandra na tsy nisignaly ka anao any mbola tsy hitako hoe zio zany za zany koa fa nampisikiny ny viaviny zipo nantafera fanojiketrika za tonga de efa niregleko ma very dimy arivo sy ray aly koa niany nefa ny fangalagna le raha tagny tegna grave misaotisaotirovan'olo zagnahary fa zao misy mission ataontsika amaray fa nao za taraiky anao émission karakory zany mbola resaka le agnaty cartable sa le mankory fa tsy agnaty cartable fondraso atsika miboaka agny atsika miresaka azy fa zany secret confidentiel ya tsy koa zany fô andalo doko za io ya fô téléphonenao raha ohatra tsisy crédit za efa hainao SMS gratuit isan'andro amin'ny orange ok manafinaka tsy magnino zany wa afa loso mona manay ya fa loso izy bébé kedikan'izany zany namanay mbona azy 2 millions koa 2 millions rivotry nazy ny agny regny ane bandy ambany coco regny tsy miasa amitsika chéri arekena fa zay indegna mehanigny dokitra sakafonafa natakôka na raha hela voavy za ino makabaka ny vidinao chéri totokena kabaka antsika ka zay tegna mahazony raha anao izy koa magnanjany fô na tegna tseriako ekena jusqu'à l'aube zala tegna voarotsika totalement mitsy Léopoly leçon numéro 1 fa mbala hoavako aminazy koa leçon numéro 2 fô raha lako francogny tsy maintsy ahita vesagna koa baka igny ndre koa message ny Francis ty ino koa vakiny raha magnantô ihagny vola beo kandra malaky koa zany milaza andeha anatonga randevo zany fa sao deo tsy anganany taraiky aketo manjary tsisy vola asa taraiky manafinakagny asa fa bazary eto zigny tsy asa tsy voareny message igny taraiky mialagny tsy maty amin'ny tongo ty mitsy manafinaka ty karakory mo monsieur Francis anao ny andrasigna anao navy kalma na fa za fa arrivé ino ma planto ihagny misy vola be agny efa hainao zay fa hitanao manafinaka ya managna matokisanao fô ty tsy manta eky affaire ty za matoky ke eza zany tanimboantsika tony any atsika hitanao io handeha amin'ny magasin Frédéric ya manambola be wi hainao jijy fa hitanao atsika io tsisy vola même 500 fa coco talandoho zany talandoho fô anao tsy mila miteniteny fô anao mangigny fogna fô ambilano avako azy efa haiko flinta andao alotsika mahoresy ndraikytsika tony any Francis karaha mariky ny aminazy mahitanao mara agnaty posinaka ty fialambamena ty koa fa tonga ao atsika azony fandrekireky io tonga de fa atsika resiny maloha rena moheny ziro maheza io bon alo pasitsike nao fa anao tsy mila miteniteny ya patron be karakory ma karakory ma monsieur Francis mandroso ya ambilandroso midira anao Léopoly dira fô ato debanaka mitsy io debanaka io ya salama deba ya salama tovla azovy mo igny monsieur Francis io manafinaka io tegna mitovy raha lakiboraiky mitsy io hita raiky zero io zany tsara zany fa hitanao patron misy ino zany zay hitanao tegna misy zavatra kely trosako aminao koa maloha ino ko zany monsieur Francis fa io après une semaine defa averiko ninao za io hitrosa menaka zerikantelo sy mala sakaroe raha tana ino aby zany ro menaka reto hainao baka ragnonao de babe magnano dokodokany madinidiniky zany zahay de mba mivarobarotra an-tanàgna izy za mandeha mirikarika magnano business de ciment reto koa fa hitanao mantegna mipetraka amin'ny tragno fotaka io mba andabodabagna riba ito fa hitanao karatsaka miboaboaka re mba aleo izy mba atao clipsa ciment hely ary handro sara vangoeny malegny fotaka reto miraraka fa iny ndraiky d'après une semaine matokisa fô apodiko aminao izy jiaby za tsy magnino Francis anaraty mo namagna ary anao tsary nitrosa taminazy ny sambanazy ameky anao
sady vavy otry madame nazany tegna tsara marigny olo mitady vola magnandaza tegna ilaigny amin'ny tanàgna to fa izy ndraiky zany tsy maintsy atantsika taratasy le raha e tsy hoe za tsy matoky anaho fa hainao moa zany raha amizay io ndraindray zany mampisy problème agny amin'ny fiarahamonina igny zany le raha ya tsy magnino débat tonga de angala récit avy agny miaraka amin'ny taratasy hanaovantsika azy zay amilaba sy angalako le récit zany de namana aminjay zany efa afaka magnaboaka le menaka zerikany telo aveo le sy malasaka roke zany ya ô Léopold karakory ty tonga de aboagny sy malasaka roe ty agny maloha ya avike makory reto zerikany ya menaka ty tonga de fa aboaka anao ko aveo ko izy telo zerikany ty pare zany e ya mila izy bongosika amizay zay anatako tonga de fa misogna le taratasy to e to le facturany menaka ndraiky ciment ya voare débat eto signy afaka eto agny tsany ya eto sy niovina zay afaka herignandro delen'zy io e tsy ela ty avance mihitsy agnampodianako azy ty 2 jours tsy aveny herignandro za fa havy magnampody izy jiaby zay zay matoky anazy zaho ya ary tegna misaotra betsaka anao débat fô namagna anao e tegna namagna ya tsy misaotra zala fa misaotra anareo nandalo fahitanao Léopold entagna aby reto rô tsy maintsy angalagna taxi fa ty tsy tonga antsika tegna marigny tegna marigny za tena agnaboaka azy fôko karaha fa ty moake aretantsika ino eky mo entagna maro aby reto Francis ro io tsy maintsy angalagna taxi fa tsisy hevitra io za malao tsy mahatonga io tegna marigny zy reto mo raha agnamboaragna tragnona ndraiky hagnanaovanao firifiriry aminareo resaka ronare sa atatsika akory madame nakao ty mitady vola ty mivaribaro épicerie madinidiniky dikan'izany izy teo fampirasagna mala tsy rasaigny maloha zay ndray nenareo Francis zany tsy mety raha magnanjany e tegna marigny atavy tsara mamatalenah so de tanatalin-jaza le midongodongo ambony regny tsy tiako atatalin-jazanino le tatahovina ke fô fasy fa tô amin'ny any mila izy hefa fôgna nihinapaka atako tsara ninahy mama tsy tana tsara io edy le tsy nombiky igny edy fa tana zindre mô ratsy mbô zahavo edy zindre mifitaratra ratsy zindre ya ta de fisisy elohaka regny iya ke wala raha entigna mô tateriny posy jotsy amitsika ilianina iawane asany tsy haiky wala so de zy hentigna lavapiky efa tagny de doko be o amitsika akato analiana matiniadana hoe za fa mivolagna aminazy e zany ke ino mo raha diany hentigna nery lavapiky eto tsy raha heky aby mama sindreko misy vilagny misy kovety kidoro éponge reky hentigna lavapiky za ndre misindreko tegna lany fagnahy marigny mo andraso aloha tadingesetsika raha koragnizy reny any hitako baka zindre fa hijotso akeke andraso malo zare tatitry hentigna ave zare antaniagna tsara beky mikasiky ny fandehany hentigna to haigny mazindre hentigna tokatragno raiky mame sa hentigna andeheza zy wala are zo vevy malandilandinagna ame vola pitariko posy mety hitako tompony hentagny mary tsy ary hitako mama vaiavy io asa zy re ifindra amtragno ambadika ka haigny wala tragno akatoko tsisy nialan'olo mbola fen'olo be akatoko ifindraeza koa tsara hentsika sa havan'olo ambadika ka epaka tsika maharegny tourne ve fa zare fa havy hiditra eto tsy hoahigny helinay tô mo hidrika agnatin'ny lakorony ramoseka to ode wala manroso to doko raha agnako eky mbala tsara madame mbola tsara nagnankory zany mazy matototra ake fa zay tô mbola mitaly mbola tsy afaka ampandroso anao an-tragno tsy zagny baka zy madamo zay mitady ramose mipetraka amin'ny tragno to hagny zay fa nisy fankiagna tagny efa niboaka tamin'ny ray aman-dreniky izy zagny naviako indeha hentigna indipetraka to ramose ozovy eky zany mazako ny mamagagy ramose zovy mo zany madamo azafady atsy hena mo agnarany anakaraha setry dody i ramose mahitsihitsy zay ho izy makoakoazy so de papana zany lianne mahitsihitsy makoala tsisy lalahy mipetraka ekekato izy ko tsy zany izy ko tsy papako tsy haiko asa papako tsy haiky ato adresy nambarany za izy ko ka ologno zagny aboahinare fô raha haiky ave izy efa nameky 2 millions izy tamin'ny semaine igny agny vidy congélateur aboaheo izy azafady andrasy bala antsoviko papako tsy ode fogna izy igny ologno zany
keseky ny Franco laha hagnano raha magnano zany avaiaviavianke mandehana aminay ka andeha soahentigna ana jiaby ke ho sekiny karaha tsy possible ndraiky zany ya aendriky mahita tohiny fa izy mbola antsoviny lianina igny agny olo magnakory moa zany emosana zandro matsagna ty lianina ma papa tsy haiko fa ka misy vahivy malandy zay mihentigna anazy jiaby mirongorongo ka andizahanazy zany osy andeha zaho minday entagna ya minday hentigna aloboka anaboka tsy hahay ho azy izy koa hidoko aketo fogna azahavanao izy izay vehena mahagaga koa zany raha zany dia andeha boaka kay zay izy baka io izy salama tompoko wa anala serio zako nave nagnino nankôry zany Franco maninona tsara madama serina zaho aza misy mifampivadika atsika fa zagny fankiagna zaky niana amena rendez-vous ato ary anafa namezagna vola 2 millions ividianagna consilatera ampiasaintsika avy aminjay zany namezanako mitariky igny tarmizy io anao andeha aminay ndeso afaka na zay iratana tsisy mazava aminaka misy raha volagnina zany madama tegna azafady tsy haiko mitsy ny fandehany raha volagnina zany asa ta madamo zagny za henanagna tsy za bebe tamy tany nisy zay tagny ary masina madamo za boaliboaliky aminahy fa za masaky anao ary nandriky nge madame tohony karaha niakadrakatra aza diranareo misy ty affaire ty ianina manao tsy tiako boka mamako iringringiany tsitsiny manao anao zao izy azovy magnaranao io madame fa tena diso adresy mitsy anao io za tsy diso adresy afa henagna soranandre heky afanao nandeha taminay tagny ke agnano diso adresy ke aza misy fampivadika atsika niasa sambiaty fô za zankilofahana zaho aizankilofahana za madama mandeha anao boaka agnaty lakory ty fa tsy haiko fisianao za tsy alaketo koa tsy miboaka 2 millions nalaina sady tandra misoranay mitsy ny mbala marikina izy kona za tsy aleto atsika niasa amby agnaty tragno aty fô wa Franco anaimo raha manamby tamy vayaviveliny ka hitana solony menaka kato aiza tao an'izany ka ty azafaly manome tsiny holo io tsy haiko za ary za tsisy 2 millions namenao anaka zany za malefaka zaka andeha troasa aminao za ma tsy mavelo tegna va avy tsisy jery mitoa hantany ake anake zany ahita 2 millions zany zagny vavana andeha za convocation mangalanao aketo ary ataovy agnaty saignina koa madame donto be to hagny vadina maditry ana mpandreny fo agnaty tragno ka vadina tsy maintsy migadra amito mazava aminareo mianaka zagny veloma mama tsy tiako raha tamy vaiavy tsy le karaky izy niany atsovika mitombokondro baka ziniany zavazy masaky za iany ambilao edy zany edy mbila fo zay andeha hagnano raha tany zany fa keto fô tsika miza raha tany wa Franco taiza mo nahitana vaiavy za mandraiky nahitan'igny igny tsy haiko mitsy iny ramose karaha mbola mody fanigny fo ndraiky anamy raha zegny volan'ologny hifay ampodiano satria anamy nisy topakarine hoe ka zao ne sefo zany tsy nangala vola 2 millions nazy zany ary olo tsy haiko fa tokony diniy tsara hoe iza olo nangala vola taminazy fa tsy manendrikendrika karaha io izy za toro tsy gile azona honogny zagny za fa nifitahina ividy consilatera ho anana amezako 2 millions na avy aminjay voalohany fakahitantsika nananda foko agnaty saky ara tegna malaza aketo marigna alitrakôho io dikan'zegny ana i mangalitrakôho koa so de nare izy fanao za tamy mahizikizike raiky zay misy akôho agnaty saky tena diso fihevitra mihitsy anareo sefo za ty tsy mangalatra akôho zany tsara minday koa agnaty saky zany ary vaiavy mitory za io olo voasambako hita io tsy haiko tegna marigny zany tegna tsy agnambarany marigny zegny ana ya ambilafiko sto pakarisika sto madamo efa agny fôka izy mifagnazava amy resaka raha tany io izy tseto mamosany marigny sady zagny mihitsy mety izy koa fa tsy feny volanahy ampiakara raha io fa mbola hoagny izy migadrany vadiny re tiany io sahira wa zala raha tsy natako andeha ingadrako akay sady la olo raha laky igny magnano raha tiky mento taminaka ty le problème zala tsy maintsy agataka vola amy madame za zao sefa abdiro malao basy madame naka ambelany akao zay koragna vetivety de isy afahanay réglé volan'olo zany kaiky manatora mavozo gadra fo anay
Ya azao magnaraka madame nazy igny antany. Izy le madama fotsifotsy borovolo akay. Aiza aminareto mo madame ny Franco zegny aho. Za tompoko. Midira amin'ny bro ato. Ana amin'ny sady manambady raha miseto ve mbala mamitapitakolo. Madame hoe nahazo raha makoalahany be io e. Moramora vavana madama. Raha ko volagnina zany tsy tokony tonga aminaka ty fa tonga amin'ny olona naovana ho azy. Ana io mambala hifamatra fô. Ana io koa sarotro resy. Wa zala. Nangankôry. Me vola 2 millions keo isana matsika problème ty. Wa Franco, amin'ny alfagnana fogna angalagna vola 2 millions zany difagna vaiavy. Ka le raha ny tsy natako e. Sasa tadiavinao higadra amin'ny raha tsy natako. Ifaitsendrika maloha raha zany fa vola fitady. Zay. Mo tsy natanaka izy ka hagnendrikendrikanao amin'ny raha magnanjany zany baka tsy marigny. Zao sika ty e. Atsika tsy malo brony mpitandro fila mihinagna atao ihany. Fa ifay vola io antrano koa tsika mifagnazava mikasika zany. Zay, ame vola 2 millions zany de sy miavy taratasy de tsika mahita tsoiny. Andraso basy fake. Fa tandre mo magnaraka mbola magnano alfahagnana agny akenao za tsy hiaronao eky. Nagneky mifandamigny fô monare igny. Zay, sy niavo amizay taratasy to ramose. Ya, tsy magnino. Zay. Zao afatrafatra anaka manaraka madama e. Koa misy olo mamitaka anany raha iandro agny na salasala amizany. Alaive numéron'le ologno de mieza miditra agnaty tragnon'le ologno fa aiza mionogno hoe rô tragno anao tondrondrogno magnan'igny. Fa tegna tsy mety. Zay fa veloma misaotra betsaka sefo tamin'ny fikarakarana. Magnanova koa amin'ny magnaraka mamita vaiavy mazolalagna jiaby ave mandafa sakoha agnaty sac koa. Voa magnani koa. Francis Karakory sy ndraiky hitakiny amintsika vidiny menaka ndraiky simao igny. Za délai kondro mbola tsy marindrina e. Mbala 5 jours reste. Atsopaka lasa dirandrivotro amin'ny raha magnantoko niany. Kalma nafa haiko manao anio. Ke tokony vola otrino mo alentsika aminazy 2 millions 5 e. Ke otrino am'izany nakaha. Tsisy diranao malo za Léopold te. Anao tia sifra koa. Tokony atana 3 millions e raha io Francis. 500 000 naka de desina ho agny hamby. Ya tsy magnino zany basy. Raha ohatra misy problème ambadiky ty aza fampitaditady. Léopold baka tsy nitady anao ary tsy takatra olongo tsy haiky anao e. Sambolo zany amin'ny lafika sitriany. Pero aretsika andeha amin'ny raha Frédéric io. Andao. Diato debabe. Afagnampody vola natako ngiahy. Tegna azo atokisina aloha izy. Mandroso. Patron. Ary anao zany patron tegna za mitsy koa tegna ohatrany mitariky fitarigna mitsy aminao e. Izy koa fa avy aminao koa za client tegna magnan'igny bobaka e. Tegna fagnarabintagna marigny mitsy atsika. Tegna ande agnaty trosanatako ana io e. Hay, mbola misy pengotra kely sisa. Pengotra kely manakory ko zany Francis? Mbala misy zavatra tavela zany. Zao ne debany mbola 5 jours zao reste. Fonao za mikoroupaka. Io baka tsara raha mazava ke izy zany raha diana aminaka. Zay deba tegna misy problème hely ko e. Saky misy vola hely hindramiky aminao koa zala debe. Eo amin'ny 3 millions fogna fô somary misy problème hely koa ao an-tanàgna. Zalahy, ana raiky kimbra tsy voefa naraiky le fangala vola 3 millions koa. Bona korik le aminareo malo. Mba vonjeo deba fô io ane deba anao fa mamelogno tegna mamiloma fogna fô averiko zany. Tegna asifako bénéfice ndraiky zany 3 millions zany. Asifako 500 000 amboniny. Zalahy, gidra aloha zany e. Tegna vonjeo fô sahiragna e. Ke afrako zany raha maefa zany. Io ndraiky deba tsy de hela loatra fô tsy maintsy ampiaraky amin'ny za magnatitry volany ciment ndraiky volany menaka igny. Zala tsy voaefana raha zany na le vidiny menaka terizerikana ndraiky tsy malasakarogno fa gidragidra fanareo atsika le angala vola 3 millions koa rezeo zany deba tegna tsy maintsy voaefanay zany fô anao za mikoropoka am'zany deba vonjeo zala fô tegna sahiragna e. Anao fa mamelogno to tegna mamiloma fogna fô haveriko zany tsy ho ela. Bon, atatsika taratasy basy zay aminjay tsika mifampatoky. De tsy magnino tonga de atambaro amin'ny taratasy raiky igny. Tsy magnino basy zany fa etsy tonga de fa sonevinako koa. Eto zany.
zay ke za matoky anao afa mariny fotoagna igny ya debanao matokisa fô averiko zany afa 10 andro koa nitavela amizigny Iao za matokisa anao bon ty ary le volanao mazo mandeha nare ok tegna misaotra debe zay izy aza digninao ya ok zay tonga de fa tero 500 000 naka fa tegna ilaiky malako ne ino koa ma raha idirany kabarina 500 000 zany navy koa na Francis zany ane fanitrenatsika aminazy alfaso 500 000 zany osy kalma anao fa alo maloha andeha an-tragno mba hitany madamo ary koa nagnano zany izy alohantsika andeha amin'ny madaminao any za rô tegna tsy diako rotsorotsafana amin'ny raha magnantoy Francis teo akô anahy fa nirotsafana za zay rotsafanako amito tsy mety aza mikoropaky miaraka amin'ny Francis zany kataitaitsy tsy azoko mihitsy raha ataon'ny Léon Paul mikabary ty anga signatiranazy mahagnike mahisitry hoe ambora 500 000 za mitsy maintsy ampialako mena fogna io amity kabary ty signatiranaka agny tsy maintsy miala mena fô izy amity Ody atragna ô Mandroso ya salama lawana uranga salama Mandroso mipitripitraha ke ya misaotra betsaka ragnako azafady mbola tsara te mo le zalahy izy ko mbola tsara havena izy tsy nody tamin'ny aligny zahay wi baka nisy mission hely zany ataneo zany amizay nandehanako tato satria namandana van-tragno izy nefa nisy mbola tsara te mbola tsara teo ya nahaligny baka zay roa ragnao direct de za nifalitry igny nandeha nody igny nivolagna ndraiky izy taminaka tamin'ny message aveke ro agnano mission hely zay izy zany po te vetivety fa nanao tany eto baka le mission zany de za zay amizay zany havy misy raha diako hely aminazy nefa nisy tsy ake koa izy mbola tsara teo sady adesana ake fô tsy magnino zany ragnao milafaky zany tototra aketo andraso nangalako tsakotsako fa zany edy raha masaka aminay akato ya tsy magnino ragnao ndeso atao tsakotsakonazy zany hoanigny ya walala to hany anambo mjune handroko ny fakiaka malakiaka zalahandro za ndraiky arena imo tsy manambady ka za koa manambadika andoandry aminao ty are lohaka nandy boaka basy vola fa hena dimy aligny fagnarahagna atsika igny ty vola ya de aiza mbola dosinare mbaloha fô zazany tipisoara hely bebe ambilazany tipisoara maloha ladosy ndraiky ambadika kana zay mifalitry magnan'igny fa avy amladosy edy ya ary ambilazany de hagny maloha zay diavoko lalagna agniko anao tafandry anao vola 3 millions tike handibangako de ndemesiko anao hitanao Francis fa tsy hainao Voilà. Mbô hela vita eky raha natany lalahy agnaty ladosy akao raha magnino loatra eky la mbola famaniagna fô zay zay efa tsy famaniagna mblende raha kekagny zako raha hatany walala karaha gigny niantso fô raha koato fa mbola hoagny maty zombongony any karaha tsisy olo ato nagneza saiky ny lalahy igny namitika za koa matakatra azy na aiza takarako azy hinaky akagny izy zavanzaho hoe azovy Robertina zegny azovy Robertina sambalany karaha vayavy madinika ankilikily fahany re ble ianarako hagnendako olo andalagna eky zigny sakavesako mesy madinika regny agnaty sakena to za koa mandeha miboaka didiako agny kilôty lastikiny kilôtinazy mbola hoagny tatakany jojo kilôty misikiny andalagna nefa kajikajinaka amidimy aligny be igny fa nipetrapetraka plat jiaby saiky ny lalahy igny namitika za zay lala tsy nanjary za koa matakatra azy za mba hitako azy tsara be zovy Robertina zegny tsy hainy baka raha nampako a volona to barako azy ino raha nampako azy to ya olo ty mafahato anao zany marandraigna anao zany mandeha aminay aty sao de hantsengiko madamoko
aza hafahafa toetra anao Francis e. Tsy endenjengy madamonao diako ato fa hainao papy 500 000 fa hainao izy e moni andraso aloha e Léon Paul e andraso za io mbola tsara nahita madamonaka chéri e chéri ha karaha tsy courage-anao bebe raha nanankory anabo karoty sinody lahaly oaha aza malahelo bebe 3 millions fa pare ato za mandeha iny tegna mirikarika raha soatsika fô bebe ama jiaby namezana madamonao koa rô vidy anao ty Léon Paul de anao maloha rô mitetetiagna maloha e ty bebe ty volantsika akaji amin'ny tany tokony mahamety azy agny maloha ma misaotra vadiko e na io mitady vola marigny bizo heliko hoe tsy manjary saigny koa anaty Francis iôvaiôva koa anato ato zao maloha izy Léon Paul e ndao maloha anao mody fô zave mitontogno aminao agny zay ya hody za Francis fô tandregny ody roe igny nanaovanao azy anazy mandefa message aminakahy koa resaka le fandehany fahinao resaka mission anao ndraiky karaha mankalefaka ologno ya hody za koa manjany zalahy grave e matify fagnampaka laolo io voa fô isan'andro ary anah ndraiky karaha moe manokagna miaraka amin'olo matify fagnahy ny bebe tegna maharavoravo sady mampalahelo zany e alohatsika hinagna e zako mbola tsara nihinagna ny ambigninao e fô fa ianao za tsy mila kabaka ratsiratsy ary tsakotsako fa kony raha naloky akao e za tsy nahandro vary raha karaha ty etiko ma tsy fanaraka aminakahy edy e io ane raha mampatonga za matrentriky mandeha mitady vola ty e bouillon mila masiro tsara atao ino tsakotsako wa azafady base za aveke mividy akôho atantsika rô zany za tsy nina tsakotsako e zany tsy gadry ary za masiaka baka ke ino hevitry amin'ny raha to problème amin'ny raha tony zany mbola tsy miasa ke tsy haiko raha tokony amilomako zy tegna mampagnigny zara magnanto hoe ary zeto i ko heny mamako ndraiky papako za voatao reky ary namin'iny tsisy hasa tsisy ino amilomantsika zazo atao ma za ko voatao tsy maintsy mipetraka aminareo agny fon tsisy hasa zany misy hasa fô na za ko havy agny amin'igny ndraiky maloha tsisy problème satria anako avy aminay hoagny miforonkorogny hely ka voatariminay fô le raha hoaninay hoaninare mianaka ya zany boka hevitry mbô tiako horegny ary raha atao tsy haiko edy e tsy maintsy hibontsiky fô izy tô tsy raha kibo ino ke tsy hibontsiky tsy raha kibo vy amblaky fô izy mibontsiny fô ohatsika mahita raha tao azy izy miboakaky ary izy tô mosy risy alagna fady ane anamo mila loza amblaky fô izy ya everiko raha hinenagna alagna boka anao igny tetsika tsy niady edy hevitrintsika zegny te raha hitsapa-hevitry anah fô hoe alagna everiko raha agnanjany anao igny te tsika nisy guerre edy agnatin'ny tragno tô sady tsy fombanay feky zegny sady na izy mbola voalohany zanako kele za fandy forcé hoe alagna mo tsy possible wa liana namotsy ny volomina zany mamako avy tsy anketsika anah wa zala fa saute la fenêtre koa niany to za fa tsy le feky mo mbola marary koa nongotro na telopony papanao mahaiky aminao edy kone aza milefa mijanogna aketo fô tsy odeko papa fa mivavahady ndraiky vola kika tô zany raha tanazany liana isaka zah tsy ake mbola mandendeha aminay fa na lavapeky salama tompoko salama mama hepaka tsisy mamanazany zah monterikana heky amina zay tonga de fa mandiana fa na ihany kotakatra papany liananake hazondraha naniany misosiko tongotry na folaky mandiana igny daoagno zah mela antsagnonay akato ya azafady base za hody basi koa magnanjagny ary ino morasiny amilomana motro tsy zany boka mama mo za hitanay misy problème de tsy mavila za agnantambagna antsika an-tragno akato problème maniny lavapeky nipony papanay tsy zany mama fa izy zany ndre boka hitantaraiky amina zah niany karaha asiahana fogna zany koa tsy ambarana zah tsy hoeky zah tsy raha mpaminany ambara zah ary anah tsy maintsy magnano tambagna akato na tianah na tsy tianah
Iary zany bas izy mamay tantaraiky amina fazady mama zasiahagny e zany. Volagno bas arakaraka bakezagna siaka ndraiky tsy agnasiaka zany volagno. Tsy zany boka mama mozahi bikibo. Nagnino? Iya bikibo za bikibo ny lavapeky. Ke zay teny koragna raha imitsy anateny navefitagnina noraziny. Zao izy liane tsy haiko hamaly koragna anazany fa anako koragna zany andraso papana haveke fa raha haiko nda mandeha mandoky vary mila masaka. Ke zany boka mama tsy tokony papa hitantaragna azy fa na mitantara azy amin'ny papa zany raha nagnambarako izy enao i. Efa regniko zany ana tantara izy tamina fa anavoko ko mitantara azy amin'ny papa na fa iko hitany botsiny eke ewa tegna grave. Ya atakory bas mama fa iambesagna azy ko wa ivolagnana azy ko fa tsy volagnina. Ke nagnino mo mama izy ko volagnina tamtambezina moramora izy ko za ko mama minenagna zany karaha voatipoka fogna. Afa volagny edy nazely iane ana we ndraiky lavapekinay mbola rempagna fo rempandrempagna ka avy anazy nazy lavapeky sanazy fopeky anao mbola latsena fo za mama miraha voazato ya bas mama zany de ahandro miambigny izy havy ko za minenagna azy mahay fomba hitantarako izy aminazy ko bas zany tokony haiko amina familya navoaka mitantara izy aminazy ko zah zany tsy kehiny ana voakany fo anale voa problème mitantara izy aminazy anaboka mama tokony mbo tamtambezinao izy wah mbo fahena toetrany papanagny zay tsy mety tamtambezigny zany ke le problème oketo ne mama lavapeky mbola tsisy hasy afa hena zany ken dirana anay ko zaza misy andro tsôl mahavelogno azy akagny tokony hiarahagna ma regny maboty lavalavapeky lavalava sanga regny raha hiarahagna ino raha azonao amin'igny ndaloko izy hanigny avolagno amin'ny babana zay mety efa tsy hoela ho aveke zay manakory ma fanomanana madama atsika ko niaraka andeha hagnano bazary atsika rô niany mba weekend tsisy raha atao 8h atsika mila miala edy zay fa 7h30 alors ka tsika hiala keky maloha ndana zay mandeha mikoragna amizany kana fa misy raha mahambora misy raha mahambory tsy haiko mandeha nakagnina mandeha magnontany azy fa izy ka tegna ambory lasa andehanako any koa raha magnanjany amborin'iny koa zany aho sokafina varavarana ty iliana mbola mandro mana zany akao ya matotofagna aloha atao tsy hoe hitany papa mbola tsara nama aloha ya mbola tsara arino ma raha fongofongo asigna agnatin'ny lamba be rô ihany mavitro aby izy zany sa misy akoa ompinao akato tsisy raha aby izy inona zany raha mahazo anao zany satria mamanao miteny hoe danatsendrika anao miresaka amin'ny zanakao nagnino manao io izy mo mbola tsy nivolagniny mama mama mona irika na mandeha ato wazalahy zany le alako aminao igny edy ino raha mahazo anao akato ambara zaho izy mo tsy nivolagniny mama amina inona raha volagniny mamanao aminaka ino mama boka mahay minenagna azy papa fa tsy zaha wazala mamanao mampagnirika za mandeha ty ana ndraiky mampagnirika za mandeha mamanao mokoragna momba zovy mazy momba anasa momba mamanao agny ena ve mahita azy papa ndao agny ro nao tsy mazava nankory regny na mojitso ta zaka teza anaovanareo boly pasipasy aketo ana mampagnirika za mandeha aminazy akagny tonga aminazy aka za atsipiny aminao atoko ino moa raha io wala izy managna problème ivolagna izy aminao wazalahy tsy azoko ny raha tanare ty problème io moa ninjovininao sa ninazy nisy nazy ke liana waliana na mandeha amin'ny salon ty kony anao tsy tivolagniny mama za hilagny hinenagna raha zany niany zany niandro tsefy mandeha eo anao ya papa arino ma raha milambanareo karaha ohatra misy koba sa nagnoba na eta sa nagnino tsy zany izy to papa fa za nihinagna verité tany karaha loa fa fahitako zindre lera nino koa na nihinagna anay mo marary tsy marary tsisy problème zany anao io volagno mama inona foana moa izy ty volagno mama fe mamanao manirika aminao problème ino moa izy ty anambady volagno koa anambady fa za tsy mitagna alefako saoma tsara mitsy anao pa za to tsy anambady zany papa fa inona le problème volagno lah nene ary zao basi zay hela baka zay nagnanana liana nisy vokany eky izy ndraiky to nisy vokany
dia inona ny vokany hoy de moyenne sa 7 de moyenne sa voaroaka ny anatra Tsy zany mitsy le heritreretinazy le namokotra aminazy. Fa nagnino anambady sa nahita vazaha tagny Anataoko mba tsy mahazonondraha zany aka bikibo. Uy maninona tsara marina moa zany liana Iya, zany bikibo za, bikibon'ny lavapeky. Wa papa nakara mambuku fogna wa Franco zaza fa bikibo mbola mena tefaka ke koa. Iwa papa le tsy tiako anahy igny zany afa tsy ambarako Juliana mambukumbuku za liana tena fa vingitry mahita raha tanay io dikan'izay aorogno hetagna anao dia mandeha amin'ny lavapekinao agny ianao wa papa lavapekony mbola tsy miasa papa za tsy te lala zany aorogno hetagna anao dia mandehana anao tsisy resaka lavatsony zay zany zay kesakina saiky zany liana zay ndraiky mamanakôfa magnano bazary avy any mbola takoko akeo anao mahita raha aminahy anao mate ke manankory zany mamainkehinah fo zany di toravagna agnatin'ny trano akato Mandiana malohaka na mandeha amin'ny lavapeky akagny. Anao koa fa toravana ray mandreniny akagny zay zao miditry amin'ny feranareo tsy miplagy aminao zany liana za avy bazary avy agny mbola matagatra anao akeo eko tsika mifankahita ska vilanky aminao zany ataotsika raha mamana Ia, takory papa fa izy koa fa zany ny hevitrina farany tsy magnino bas fa za handeha ahoroko lambanahy Nankôry mbola mbandragnina tafanakônao edy ya pantalon tao zao tegna mety aminaka mitsy velodrirana to igny miaraka amin'ny to igny chemise to igny zay ty tegna mety aminaka tiky asa ceinture sisa tadiavitsika Iya akaty mo tsy zany akaty fa bokony vidy zany ary manakôry mo lamban'ny zafinazy tonga dia fa vidigny aninona ampidiano koa fantomiagna anaty eo lamban'ny zafintsika ka tana fafaly am'izany za hitanay za tsy vaga lamba amin'io natapaka centimètre raiky azy zay basika ivanga ceinture anao dia vidiko le lamba tianao dia mode atsika ivanga ro dia fa izy wala raha eky zany niany dadilahy be nzaza tsy vidy lamban'ny zafintegna lahy adalaniny nazy madama rehefa mafilo dia ataoko mafilo koa hainy tsara mihitsy hoe tsy magnaraka hanatra ray aman-dreny zany vidiny lafo zay mo ro lalahy ary izy ndre miaraka amin'ny vadiny mbilesaka avy aboakako mesy tô niany mbola hoagny dididiako mafy any lastikiny kilotinazy niany zavany zah tsara be zah katrikatra mony amin'ny vola 10 aligny anahy mazatro tsara izy niany akory lalahy tsy takako anazy eo osy mba mandinia tsara madama ary vozonay akanjo ko zafady aiza tazominao anao mazovy dikan'zaigny zah lefaka tsisy fagnahy aminah matoy zah tana tsy mandiniky ifay volanahy ifay volaninona anao mazovy anao maloha zah lalahy toa zankily fahinazy zaho 10 aligny anahy ifay ananagna sanandela dosy anahy te tsy hita tena tsy mazava aminaka aby tsy raha volagnina zany madama tegna tsy haiko raha volagnina zany wa Franco azoviko mavayavy to hay problème maroa koa i tsy haiko za zay azafady madama hoe anay tsy haiko fa ambilao koniny akanjo anahy tsoampanahiragna anao raha raty ankilany vadinaky ana magnano mody faniny ke hitanah meso amin'ny tagnanahy to lalahy tsy ahiko kilotinako fa tsy fainahy 10 aligny anahy volagno agnefa sa tsy agnefa 10 aligny nino mo izy io zany tsara nahay anao mihitsy anao mazovy anao mipetraka aiza anao tafiagna zany amitaka ana tamin'ny 10 aligny zany tsara misy varany kilotinah to tsiritsiatriagny mipetraka aiza nino anah nandeha agnaty ladosy anahy nagnano andeha agnaty ladosy anahy fi tena andeha igny kele oaza lahy lera nino mo za ndraiky nandeha tantragnonao eo anane tsy haiko nagnaranao tsy haiko wa Franco afanagnany kona anahiro mbo sarotro fendray tsy vitany nagnefa 2 millions tagny avy aminjany hagnefa 10 aligny koa amin'ny zafy efa hiboaka mbola lefaka fo anahy Franco tegna maditry marigny anahy fa tsy anah fo mody sarafanigny aminjare ke magnano sary tsy mahay zareo tena marina zany raha vady io olo io tsy haiko za ambilanao akanjo madama andilao akanjo zah ndraiky momerdena tsy ahiko le stek kilotinah to zavana zah tsara be tsy haiko fa efa to kilotena ya tsy ahiko ifay malo volanaha so izy madame ambila meso aminay fa ifaiky volanazy izy ko 10 aligny zay mbola misy agnaty saky anahy to hany fa tsy vadiky ndeha tana raha magnany ary ifay zao de zao igny dray mandiana aminjay zapotipody to eky afitranahy amin'ny lalahy mbo ialao eky fikatrikatra moana vayavy moana hita teky mbola azy mafimafiny toana fikatrikatra moana vayavy zay hoe za fa izy anarinary vadina vayavy izy maditry
zalahy ndro zay tojo amy raha tsy atako zalahy ma ndatsika atao hody na zany kamokamo ody kitsika tsy vangaro amina fa tsy volaka volatsika fiderana zany izy namegny vaiavinao igny ke igny ma vaiavy leran'ino na igny tsy haiko mbola voasabako hita magnino mana magnasary mody faniny be magnanifa vaiaveroa zay hoe fagnitelo higadranao i ndesitao malo floaranay itako amy sisiny aketo fa nitiariny vaiaviny misy ko ny sortanakaty ndre fa nivatsy misy vaiavy igny agnaty akakolôty anazy ana asa ino loatra raha misy amy tanàgna ty antegna antriany raha tsy atantegna tegna tsy nanjary mihitsy izy aiza zala herignandro mifagnarahagnanay amin'ny vola 3 millions ndraiky menaka regny zay fa vola ndraiky izy tsy hitako za lako mahita azy tegna akotroko izy za sy sentiment aminazy satria baka le raha togna misy proof tsara nahitana navanay taratasy dikan'izany afaka samborigna izy zay ninaka mbo antsy hitako azy boriboriko ny tany to hoe ary tsara isy olo mpagnano raha tsy takitra zany fa mbola tsy maintsy ho takitra fo izy za hagnanaovany azy tsy mahay za marigny baka azy ny antony indesiko anao bazary ety zanako mba felanay sy mamanao mba misy zavatra vidina hetahetagna hely indesinao mitokantragno amy lavapeky agny datikan'izany a andeha amy magasin kao tsika hivanga siosiondraha latabatra vitrine sy raha ilailainao jiaby zany zay ke azonao raha reo dia ajao tsara tokantragno matoa nareo nifankatia tianao izy hilefitra ianao amy raha jiaby zay mitranga ao fa saka volanika aminao tsy moramora manambady io efa hiteraka anao hananjanaka tika zany efa tsy zaza ka zany mangala honogno tsara be amy fiainana ia paparigny boka raha koragnina zany ary isorako anako amin'izany vidy raha jiaby zany satria boka viravinantonagny mbola tsy endriky misy hasa fa zany ndraiky izy ko havy kazahay agnatragno araiky ro tsy hikeky lalahy be midoko ankilako hoe tsy hiasa ho tarimindreny iny fogna regny tegna tsy tiako fa izy ko havy za tsy maintsy mizaha asa fo izy papa ao midira anaty magasin tam'izay anao jerevantsika le zavatra tokony alaina ato aloha atsika zao tokony mivanga reny kovety plastique anankiroa reny alaitsika dia ataotsika fera courant ampiasainareo a fa izy mampiasa fera charbon manjary mampanahirana anao azafady ramse asa ohatrino mahazo fera électrique aminareo io mody farigny sa tsy te lala aiza volana kangy aiza nagnino avereny ray mandeha koa ny ramse fa tsy azoko tianao ambara aza mody farigny ianao hitanà taratasy to vola 3 millions menaka telo zerikanina de sy malasaky roa aiza zigny aiza to taratasy natatsika tsy azoko mihitsy azoko jereko taratasy zany tena zafady amina ramse fa tsy zara olo nanaovana fifagnarahana zany tsotra ramse aiza tianà agny efa volanazy tsotra sa ampakarikira raha to za tsy magneky ino koa mo raha natana zany papa aiza bra jiaby nividina zany karaha tsy avenitsika ka azala tsy azoko mihitsy le raha volagninao zany ramse za tsara nitrosa taminao za maolo tsisy hoaniny atako ino menaka zerikady telo zany raiky sy malasakaroy za tsy sisany zany aminakay za tsy sitokany za tsy masoko sady za ambarako anao tsara be za voasamako tsofotra agnatin'ny magasinao ato tsy haiko hoe ino tokony hidirako amin'ny aferany taratasy ny fanarahnareo tato ay ampakaritsika zany raha raha tao koa zay tianà satria ao misy profana io i taratasy natantsika mazava azala mahagaganaka raha ty lazoko jereko anarana soratanao Francis tsy za io ka tsy Francis zany agnarako za la tsy zadalaina za nangalazy anao nahay tsara nanagna taminaka ana zegny afazy amizay mitikoty ampakariky izy to za koa zay tianà tsy haiko zay naovanao anazy ramse za kosa tsy rehefa vola maro be karaha zany aminao mihitsy raha tsy nataoko dia atanao nataoko hienjana zany ana ary ambilaba tsy ampakaritsika izy to
mandatsika tô iboaka akato papa karaha fa nivadika maly ndraiky raha tô ary ino mora natana zany papa alako izy zany tsy atembaranao raha zany tsy natao fa tsy haiko mitsy ny tataty za ohatra ny azazony sarakorakondraha magnatao fô tsy hoe ino raha ty tsy hay ino hazala tiako regny mamanao tsy haiko eky raha azo za tegna marina zany tegna tsy haiko eky nangagna bloko zany ty vola ty ndavidianiko vety eky fa za hody manao nangagna bloko zany lany fagnahy zaha amin'ny papa igny tegna lany fagnahy tsy hainao odignodian'olo amin'ny raha tsy hatany tsy hainao abizy raha hatany fa misary mamo izy koa fankilanaiky ô Léon Paulé karakory manafinaka anako ny tegna taraiky ino mara agnaty gonty manafo taraiky ena zany drakidraky agnatin'ny gonty fa enako aferamezy edy mission le raha anaty taraiky hitako anao mbola tsy sokatra tramonarizana andika taro foagnako le za atao za miambigny ananany fasako message fikena ke karakory tsy de misy karakory mafirma isan'ny drakidraky reo aho dimy le drakidraky aminakato ary marigeta vondraka ya de somary tsy pasako masoel edy zany fa iza magnambara anana naovako mission ny grave lefaka koa lefaka tsisy fagnahy tompinto tankony zany zay koa olo mbona ty fagnahy andao are tonga de sokafo gonty jerevako anazy satria za aminazy ty ndraikindraiky mety hitagna raiky fô satria tsy sisy lanidokotry baka aminay ao de mbo tarimiko hely ataoko fagnampinininakao tsisy dokotry drakidraky ary 75 000 raiky na hoe 10 000 raialy vola miboaka ya sokafo baka izy ty na 100 000 na ohatriny ndre lohany fa somary misy maromariky kôlakôla i boabaka za ko azo manafo ty ary tsy vaviny drakidrakinaka ty tsy série mitsy le bandy ty andraso fa misy mariky nataony madamo azy tanao ty mariky nataony madamo naka ty lamba mena fefe amin'ny tongony ty atao fa série la olo fa makota somanao ty tegna marigny soma fa latsika agnabotere za bo fa nandeha boly atsika zay ke fa keto amitsena atsika zay ndafo azy akory 10 000 raialy raiky anao mizava client kone ola olo ty magnino manao zavatra karaha io man madamo naka zety paipay drakidraky mamana tsy hita nefa izy eo efa izy re Francis atsika zeo mizaha client zy fô 10 000 raialy raiky anazy ampepe amin'ny raha manjany vola atsika koa izy io miambigny anao mafy madamo ko agny attention anao mandehandeha aminay agny ataony mahita azy tsara anao tonga de ndesiko mody izy reto araiky to ndraiky apetrako aminao eo ndraiky izy ty noho mbola fitiavako anao fô zany ndesiko mody izy reto de eo anao za fa izy dikan'izany io Paul igny izy kofa nampisikiliky zipo tamin'ny kabaro aby regny hianatra hamaly faty aminaka izy ndraso ary anaovako azy fô tako mahita za tsara igny tsy olo lavitra edy vadigna fô namagny edy drakidrakinaka jiaby zao fa mivara lila mozy ana izy tegna mpametapetaka olo amin'ny tanàgna to anategny namitaka vaiavy tamin'ny 2 millions zay koa nambonimbony izy zay koa anao zay namitaka olo mivola koa tsy afamaigna amin'ny araiky to fa tegna tana marigny izy ana dahalo marigny ana to fatokisagna anazy ngiaky le farana namitaka za vola nitosena menaka nakana lena borona ana alo tegna tsy magnitra mivatika aloha lasty to ampadalovigny to bazary aketo lasty fa ave hain'olo tsara be fa na tegna mpamadiky marigny ave megnamenatra tsara baka nave miovana ave oasy fô raha iko tsy natako tsy haiko mitsy nefa andeha raha ty zaho tsy diso tsy nagnano ratsy zao raha anaovanare za mampalahelo za eky raha tanare za to c'est faux misy ino zay iko ana mandeha mivarotro ndre ingahy i tovila mivarotro drakidraky io ya i mitsy aloha na magnaraka zahero nankory c'est faux hela loatra rô alona tsaro ana zanga misy le menaka ya
oy tsatampo tsy malelahy kiraha lelahy ary ngiato mo raha voasambotra ovy tany koa mole gôny rô gôny misy drakidraky ino ngia za ko rô tsy namanao e taiza moa naizako anao aza misary lefaky tena français drakidraky regny eza nariana nanamanama henaka le anamana fafamatraky mo izy baka zay izy io takatra izy are za nanenagna keo ake ambroagna antsika fagnazava alô nareo are zegny tsy vitany mamita kôlo mbola mangalatra drakidraky ndraiky tokotry zegny koa alô nare karaha komba zareny re zala za zala tsara voaranagnato eky raha tsara natako zala endriky ndreny raha natako agnarako tsy francis zany hely efa mivolagny taminareo fa tsy francis agnarako anao francis za mialamiala balakeo afahafako agnanagnany mokondohanao za zay raiky efa regnina hoagny atsika roa miaraka magnano raha toy mbanina tsy dignako moa ziny na za tsy namezana vola tamin'ny nanangana vola tamin'ny patron le menaky anao za misary lefaka alô tsika voabaraka tsara indray mandalo bazary eto misy drakidraky mitagnana to anosy to taravaka anarô ata mitendra ana keto izy to avy amizay tegna voabaraka tsara anave alô keto izy to oa karaha tana soraka andriky tendokotry rô ataovaka kagnitagnanarô feny teny drakidraky sy fô mba za mifangala baraka magnanto fa maty zala passeport ronahy ke magnankory koa le francis tokony mbo asiagna hely dokotry na tendokotry koa megny anazy e moramora anao likely za tsy nikorotokorotoko ndraiky dokotry ndraiky drakidraky nare zany ahitana fa fitiko magnaraka raha tanare to za tsy nagnano ratsy indriky ndrenareo misy to ary za tsy francis lasy te agnarako tanare franco agnarako zay mapoely franco ya agny brosy ka mahita anazy e alô tsika tosy fo karaha mpanondrony raha miseky agnaragna anazy franco fa tsy francis zany hitako ndraiky konzindreo e fa henabako ny mpamadiky zegny nampamitaka tsy maintsy magnova agnaragna fo izy avekagny zeny mbola tsy fangalavitry francis zegny e franco izy zegny tsy afaka miala izy le volagniny madame tegny tsy haiko raha misery aminay amina fa misy tandrany azy mbola misy tandra koa zindre mentigny hely tsy afaka miala i madame oarô tegna izy tsara be francis zegny rô olo mpagnano raha tsy miaraka aminazy zegny c'est faux tegna izy mitsy le francis numéro nazy mbola misy amin'ny telefôny anahy akato koa mboaboaka edy numéro zany akazavako zany akagny andraso basy indre i numéro mivadina madame aboajava ko zafady iro tsy numéro ny vadiko e tegna marigny izy to hagny telefônina vadiko mety antsovigny izy numéro nazy mifarafirma numéro zany akao katy mifara amy 0D sy numéro ko zany somary antsovy kony somary antsova dy izy rô tsy mbola misy crédit aminao ya mbola misy hely zay akato zay sefo nankory ya somary antsova hely izy nde za amizay tany fanaovanay rendez-vous nare ndegnano ratsy io arô i amin'ny apiserie a bazary be arô zao izy madame e mbola tsy mesika keny rendrao misenao e fa za mbola agnaty fotongiato amin'ny épicerie volagny zegny agny zavako francis zegny tegna mifona amina madame fa za tsy nagnano ratsy anao zany mihitsy fa raha ty endrikendrik'ologno ary tsy vitany endrikendrika fa mety misy olo te agnano ratsy atsika mihitsy ambadibatika akagny ary ino basaizany lalaheligny enao afa impiry zay fagnitelona zay ny gadra i ary efa sakavy ambariko ana franco tegna tsy voahefaka vola hitakin'izy io akeo haiky be baka vola hitakin'izy io ho fontry be fa raiky be zany tsy misy aminahy ana tegna midafiko agny azafady baka tsy sanaiky hidaboko amy raha tsy nataoko zany za tsy nagnano ratsika zany de ikotro amizany zay ro antsova amizay n'izy ro ya ndaso antsovako azy basy zany izy misônina zany e allô francis ma zany ya ke karakory manafinakama ama anazekeo mandehana amin'ny place fanaovantsika rendez-vous igny fa misy kandra malaky zalahy tegna vola kompoka mety hanjary antsika e fahitanao leopold karakory manafinaka izy ko tsy masaka 1 million raha zany agny za tsy aviako tegna marigny 4 millions le rahato poli ya 4 millions c'est faux wa ya manafinaka e vetona anaka taxi za so de sofa asa belamela ano ya ok manafinaka e dikanzegny
tegna olo hafa mitsy izy voasambotra akagny fa tsy araiky namanazy ya mety onga fa marigny zegny sefo satria raiky tegny karaha mbola feonazy koa regny grave izy tony ihany fa le raha tegna malany fagnahy mbola velogno zaho tegna tsisy very amile zalahy kaiko zalahy hiasa regny na volon'ireo makoakoao tandran'ireo lavolavagnan'ire ma zay niany ho anao ko havy ngia zany mbola izy koa avy agny za somary azafady aminare fô tafamony tegna na fafay manhely ambory baka zaho lolo baka raha magnani izy igny se fa miala amy taxi wy amy taxi izy izy wy laza angalangala sisiny basy ke karakory ay maplanty hitanao manafonaka rô patron mitegny andilagna rô aminazy misy plan raha jiaby hala olo ty ary tsy mpitandry filaminagna izy rô asiako olo lalagna tegna mariny rô ilefa moana rô apôko baraky ndohanao mijanona malaky ya sefo raha misy ino mazy sefo alô tsy maintsy asiagna minôty anazy wy alô narô iboka tanare matifitify fagnahy manafonaka alô tsika ola olo ty magnino manao mampiditry raha problème aminamagna magnantoro ke za tadiavinao komerigno anao tsy ho komerigno ka tsy mety baka zany ary zany izy efa commence lany fagnahy misoran'le zalahy to ary mbola izy koa to indramo raha fanafaka gadra akagny za misy tokony commence lany fagnahy tegna mitovy tsisy evaha alô tsika zalahy ambron fagnazava ya antony nagnantsovagna anahy mo alohaka anampakaragna raha toy dia tsy maintsy miakoely anao hana azo avy amin'ery zalahy arory tegna izy andraso edy sefo ary izy reto ne tegna mitovy marigny zao izy sefo ale zany ngiato dressenareo magnambara raikiraiky amizy re azoviny tegna izy zareo indre bika samy tsy amin'ny akanjo zareo indre ary hazo koa no tsara taony ihany mety tsy hoaningiako raikiraiky amizy regny ary zah tsy mahaiko andre oarô aiza amizy re francisinazy zegny rô debanazy zegny Francis to izy araiky to aiza manao tondro ngia olo nagnano raha fiara maloto aminao tondro fa aiza manao tondro za to anazy ne i raiky inga Francis fa tsy za zany moramora anao moramora anao Francis ay aza fanao tondro grave bon madame aiza amin'izy re vadina za matoko fa haina fa sorany vadina amizy re niany avaho amire vadina amin'izy re masefo tegna tsy haiky hagnafaka azy reny ihany satria azy rendre mitovy na zay kolany fagnahy zare amin'ny samby tsy amin'ny akanjo tena tsy haiky magnafaka azy re tena marigny asa doko karaha mpanonjony zare foko samby aboaka kevy aminjay ahezagna hoe to ranona dia i ranona ke za tsy haina za vadina mitirandao araiky aza misary adala anao za vadiny zily kely iaboko vadin'olo io andrasoko misy raha le konogno somary midagna hedinare raha mose somary sambo hainy vadinare fa somary agnaty vavanareo ao ia sady raha miseky zay fa avy nagnapoaka vazagna araiky somary midagna hedy na raha mose zafady wazalahy tiran'izany raha ty hitanao izy raha miseky aminazy andraso midagnahako anarô lako iza dagnaka oa ary karaha samy tsisy akory tsara be raha toy tsisy kokony araiky koa madamo zao izy zay mahavaly fagnontaniagna anahy tony ihany tegna vadiko marigny fa le tsy mahavaly naman'le mpagnano ratsy mariky re vadiko marigny ino kolerany lafiky latabatra fihinananay akagny kolerany lafiky latabatra tsika bebe mena ho izy ary naro ya kolera lafiky latabatra fihinananay baka tsy maintsy mena fô grave marigny zegny madamo na zahiko mbola ny fagna ary tegna mena marigny kolerany lafiky latabatra anay zany ka ary farany zay mahay agnaragna zanako zany tegna babany zanako maty eky zaho eto eky Francia ho izy zay rô azogna raha zanaka anarô agnarany zanako tsy haiky tsy olo lefaka liantsoa agnarany zanaka anay ivadiko zay fa ira miseky fa raiky rô tegna namany Léopold to mangalangalatra akagny
Allô naro? Moi c'est faux, moramora fo maty Anà zany ngia tsy nadary fagnabe igny takatraky baka na io aiza ngia volana aiza menaka anakanalaina igny tsy manaka Mo ramosena tegny ao ndana amsikeka anzoro na ramose fa sa fangaro amgiako niany seko magnavaka regny any ialako lavitra baka raha magnany ya misaotra sefo akara Francis zay mafita be zala Zy mohavana lalahy farako karaha mitovy amina tsisy very amina kone tantara lava be madamo I baka le hambagna aminaha igny izy io velogno izy io ke mitovy tsisy very zahay io ke izy Francis za Franco mampalahelo za ndraiky izy io fa za tsy zazo fagnako izy migadraka agny fa tsy maintsy agnaterako hanigny fô raha laky mba ho fay izy avy eo mba magnano raha tsara amin'ny magnaraka ke mankory mo na Francis mivolan'olo nalainao raha zany sefone tegna grave mihitsy tsy za raiky nihinagna vola zany inga ze mizahanay io koa mbô agnaty nihinagna vola zany za misary lefaka na Francis za sefody za hoe za fa afaka enga hoaiza anao are rota agnatin'ny raha io aidy zare sefo ampiakarika raha to ampidiroagny zare makalefa kolo ô zoko Franco ô zoke tegna azadigno zala zandrana fô tegna mbô agnatero hanigny ya de avake mbô mbara hely madaminakagny fô tegna nigatra izy agny a so de tsy regniny fô ya regny zay zandralahy aza matahotra anao fa rehefa vita gadranao mba mivoa amizay fa za ndraiky agnaty hanigninao migadra agny zay via veloma se fô alotsika madama tsy de mipitipitika atao koa tsy haiko fagnavagna zay niany nandrindra sy teo milamy maharatikinika fa ankora safom-bola avana nandrindra sy teo milamy maharatikinika fa ankora safom-bola avana nandrindra sy teo milamy maharatikinika fa ankora safom-bola avana